ertoto ras di kebiaken gelgel banci sali, di pengerana rehmatna pe. Bas kehamaten labo erlatih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Pekan Kebaktin Keluarga GBKP berngi si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ku doni enda lako maba dame dingen perdameken, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu jabu kalak si tek alu kuasaNa e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Juda me si ncikep tungkat kinirajan, kesusurenna erkuasa seh rasa lalap, bangsa-bangsa maba persembahen man bana, nembah alu erkemalangen i lebe-lebena. Erpalasken kata Dibata enda ras kita rende. Kecibal jabu si maba dame. Jadi sada pertenget man jabu-jabunta kerina, maka i bas kinata kegeluhen e, madin musil, tapi malang man Tuhan. Asangken bayak, tapi dem aru ate. La banci turah kedamen i je pe. Janah madin man gulen saja ras si ikelengindu i bas jabu-jabundu. Asangken man daging si ntabeh, tapi ras kalak si nembeh atendu. Kalak si perampang peturah perjengilen kap, tapi kalak sabar maba dame. Kalak malas i japa pe jumpa kesusahen, tapi kalak bujur la jumpa kiniseran. Kami selaku anak pe nggejapken maka anak si pentar malem ate bapa ibahan kami, tapi anak si lenge ertina la iergaken kami pe nande kami e. Kalak lenge meriah iakapna i bas kebodohenna, kalak pentar ilakokenna kai si benar, e maka ulih kepentarenna e me kedamen i bas jabu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Jabu si maba dame e ndalanken si ngena ate Dibata. Kerina kita si ikelengi Tuhan, ingetlah maka jabu e ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Ulu kepentaren ras pengertin e Dibata kap. Bujur Tuhan i bas perbahanen kekelengenndu e. Jabu si ipanteki Dibata e oratna min jadi jabu si maba dame dingen alu pemeteh si ibereken Dibata e erbanca maka bilik-bilikna kuh ras barang-barang si merga ras mehuli. Bujur Tuhan, sabap kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh, dingen pentingen kap pemeteh lit i bas jabu-jabu kami asangken gegeh. Dage bahanlah lebe rencana si megermet ope denga jabunta bengket ku bas peperangen kegeluhen, janah ingetlah maka reh buena kalak si mereken pedah, reh belina kemungkinen menang. Pedah Tuhan e sialoken me arah pekan kebaktin keluarganta enda. Amin. Berita kerna keriahen erkiteken bekas perbahanen Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna keriahen erpalasken KataNa man bandu kerina kam si enggo ngelakoken si ngena ateNa i bas jabu-jabuna. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang setun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Sipuji Tuhan erkiteken keriahen si enggo isehkenNa man banta radu ras kita rende. Sangana ersurak malekat nterem, lit je anak kitik entabeh medem. Bapana nandena Maria kepe, ras kalak permakan si nembah i je. Mari, mari, ras min ku je, ras kalak permakan si nembah ku je. Kata Dibata si man ogenken bagin si pemena ibuat i bas Lukas 2 ayat 1 seh ayat 7, Kata Tuhan bagenda nina. Ketubuhen Jesus. Paksa si e Agustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Ena me sensus si pemena. Sanga si e, Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari, ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sabap Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur man bandu Tuhan. Ena me Bapa, berngi si pepituken kami banci erbahan pekan kebaktin keluarga enda. Pengarapen kami Tuhan, katandu si radu ras kami ngogesa kentisik waktu enda Tuhan. Si jadi perenungen kami enda Bapa, mindo kami perkuah ate Tuhan, gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ngajari kami kerina, si membuka pusuh ukur kami, gelah banci katandu enda bengket ku bas pusuh ukur kami. Bage pe kemahenndu si la lit pemetehna, si labo lit pengangkanna, si labo metunggung enda, si dem alu kekurangen enda, Kam Tuhan si patankenca ras si ngajarisa. I bas kerina kekurangen kami, salah dosa kami si enggo sesapkenndu, isehken kami bujur Bapa. I bas keleng ate Kristus Jesus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen kelengen Tuhan si jadi perenungenta i bas pekan kebaktin keluarga berngi pepituken enda, ibuat i bas Kitab Miha 5 ayat 2 seh ayat 5a. Miha 5 ayat 2 seh ayat, Miha 5 ayat 2 seh ayat 5a. Kata Tuhan bagenda nina, "Ipadanken Dibata sekalak raja i Betlehem nari. Nina Tuhan, 'O Betlehem i Efrata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari.'" Dage, itadingken Tuhan me bangsaNa seh paksa diberu si nandangi mupus, e mupusken anakna. Kenca bage kerina senina-seninana si lit i bas pembuangen ersada mulihken ras bangsana jine. Kenca ia reh, irajaina me rayatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari, dingen alu kemulian Tuhan Dibata jine. Rayatna nggeluh alu senang erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu, janah ia maba dame. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Bas wari sendah enda temanta emkap isingetkenna jenda jabu si maba dame. Bas geluh enda usur siban salah, dosa, nimbak sura-sura Dibata. Tapi kerina kesalahen e la pernah ipebelin-belin Dibata. Kesalahen e iubahkenNa. Ikaryaken Tuhan Dibata jadi sebuah mahakarya, e me pengampunen arah Dibata jadi manusia. Dibata mengubahkan kepahitan jadi kedamen si la pernah terukuri manusia. Cara erdahin Dibata si la mungkin, e menjadi mungkin. Si la iperhitungken, jadi iperhitungken. Jesus reh ku kuta Betlehem, kuta si kitikna kal, si la iperhitungken. Enda me nubuat Nabi Miha man bangsa Israel. Miha ernubuat man bangsa Israel enda, gia bangsa Israel enda nundalken Dibata, aminna pe akapndu bangsa Israel enda melawan Tuhan, tapi perkuah ate Tuhan, keleng ate Tuhan man bangsa Israel enda sungguh-sungguh luar biasa. Tuhan merancangkan sesuatu yang begitu luar biasa man bangsa Israel, e mekap ipadanken Dibata sekalak raja. Ate Tuhan mendamaikan bangsa Israel, manusia, dengan Tuhan. Makana i bas renungenta enda, mari sinen lit telu tahap si belasken Miha enda, si nubuatken Miha enda, menuju ku bas kedamen. Pemena lebe. Informasi ntah lokasi, ntah posisi objek. Ayat 2 isingetkenna, nina Tuhan, "O Betlehem i Efrata," enda me informasi. Kuta Betlehem, kuta Efrata. Tambahenna si enda kai, e mekap kuta si kitikna. Tahap pertama e mekap menuju kepada kedamaian, ada informasi yang diterima oleh bangsa Israel, e mekap i bas kuta Betlehem i Efrata, kuta si kitikna, ipekeke me sekalak raja si bakal ngerajai Israel. Enda informasi pertama. Karena kita perlu informasi enda. Dan informasi enda isampaiken Miha man bangsa Israel. Si la diperhitungken kuta enda, si la dipikirken, tapi i je me akapndu Tuhan memilih, memberikan solusi serpang pulah kepada bangsa Israel enda. Kuta kitik enda me waktuna pagi tubuh me sekalak raja guna ngerajai bangsa Israel. Si peduaken e mekap, informasi berikutna, fase berikutna, itadingken Tuhan me bangsana seh paksana diberu nandangi mupus. Enda lit tantangen, lit pergumulen. Sekalak diberu nandangi mupus. Fase berikutna e maka fase keriahen. Kenca banci bentasi fase pergumulen enda, maka masuk ku bas fase keriahen. Ayat 4-na, kenca ia reh, irajaina me rayatna alu gegeh si reh i bas Tuhan nari, dingen alu kemulian Tuhan Dibata jine. Rayatna nggeluh alu senang, erkite-kiteken kerina bangsa i doni enda ngergaken ia tuhu-tuhu. Jadi bage perpulungen Tuhan, lit telu fase enda si ibelasken si Miha enda. Pertama, informasi, lokasi, objek, posisi kerna kehadiran Sang Juru Selamat enda. Si peduaken emkap fase pergumulan. Pergumulan sekalak diberu si nandangi mupus. Janah kenca si e, kenca mentas pergumulan enda, maka masuk fase keriahen. Nggeluh alu senang. Perban Dibata jadi pemimpin i je arah Jesus Kristus si reh ku doni enda. Janah perpulungen Tuhan, kai si nubuatken Miha enda igenapi i bas ogenta enda. Maka i bas ayat 4 Lukas 2, Jusup pe berkat ku Nasaret i Galilea, ku kuta Betlehem i daerah Judea. Janah i bas ayat 6-na isingetkenna, kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka kai si nubuatken Miha enda jadi i bas Lukas 2 enda igenapi Tuhan. E makana fase-fase kerina enda, fase informasi, posisi, objek, fase peduaken emkap pergumulan, Maria bergumul guna mabasa kerna rencana Tuhan yang begitu agung, janah kenca si e maka terjadi fase keriahen ukur, keselamatan enggo seh i tengah-tengah kita manusia. Perpulungen Tuhan, temata sekali enda emkap jabu si maba dame. Jabu enda emkap ikataken jabu lit bapa, lit nande, lit anak. Enda bentuk fisikna. Ambah si enda lit Dibata i je, em jabu. Bapa, nande, anak, bentuk fisikna enda me. Bentuk non fisikna emkap jabu enda ikataken jabu lit kesehatan, lit materi, lit pengharapan, lit spiritualitas, enda me non fisikna. Jadi enda me ikataken jabu enda. Jadi kami berpikir bahwa jabu enda labo terjeng fisikna saja bapa nande tambah anak-anak, tetapi lit i je non fisikna emkap pengharapan, kesehatan, materi, spiritualitas. Enda me makana komplit jabu enda. Damai, kataken damai, adina i bas cakap Ibranina enda me shalom. I bas cakap Judena isingetken eirene. Maknana e mekap keharmonisen Dibata ras sesama, ketenangan, kemakmuran, aman, keutuhan jiwa ras pikiran. E maka i bas 2 Korinti 5 ayat 20b isingetkenna, "Dalam nama Kristus kami meminta kepadamu, berilah dirimu didamaikan dengan Allah." Damai, hadiah dari Tuhan yang menghargai ia. Damai e mekap pemere Dibata. Adi bicara lit senku da kam, mungkin aku bahagia. Leng aku tentu dame. Sebab melala kalak, melala senna, banci la tutunduh. Engkai maka banci bage? Ya, makana bahagia itu adalah miliknya doni enda. Tapi damai itu miliknya Tuhan. Shalom, eirene, berhubungan dengan Tuhan. E makana perlu akapndu kita diperdamaikan dengan Tuhan, gelah banci akapndu muncul dame enda, reh dame enda ku bas pusuhta. E makana ntabeh tunduh, ntabeh man, bahagia akapndu, meriah ukur, cirem katawari pe, melala pe persoalan, melala pe tangkelen, tetap ia tenang, Sebab damai enda berhubungan dengan pengharapan, e makana banci akapndu ia merasakan kekuatan Tuhan bicara pe lit pergumulan bas ia. Tenang ia. Bicara pe bas koncangna akapndu sen tading selambar nari, la lit persoalan man bana. Sebab tek ia wari pepagi enggo sikapken Dibata kem paksa. Inilah damai. Tek ia sen anak-anak sekolah banci itutupken Tuhan, banci pebias Tuhan. Tek ia pinakit si lit bas ia enda banci iubahken Tuhan. Tetap ukurna. Tek ia makana situasi si genduari enda, Covid-19 enda, tek ia dame akapna. Erkiteken pengakapna Dibata engkawali ia, menjaga, membungkus ia. Adi bahagia perpulungen Tuhan. Lit pe akapndu senta, bagi kata kami enda, banci la tunduh, banci jadi sinanggel, banci jadi kebiaren. Jadi, damai enda ternyata berhubungan dengan Tuhan. Kepenuhan, keutuhan jiwa, pikiran. Harmonis dengan Tuhan dan sesama, ketenangan, kemakmuran, enda me si ingetken damai enda. Rikutken ras enda, uga maka banci jabu enda maba dame. Keluarga labo pernah terlepas arah persoalan. La lit jabu si la terbebas arah persoalan. Kerina lit persoalan. Kirumah-kirumahi min. Siakap kari banci kita nuri-nuri man temanta, bapa si anu ntah nande si anu, kepeken ku rumahna kita leben ia nuri-nuri, sebab sedak kal bas pusuhna e. E maka enggo kita nganga-nganga wabah te, kepeken beraten pergumulenna sang pergumulenta. La terpikirken kita jalan keluar. Kita tidak tahu informasi tentang persoalan kita bagaimana caranya. Tetapi kita mari sinen fase-fase si bakal itempuh enda. Pertama lebe bagi fase si ituriken Mika enda, emkap fase posisi objek informasi. Betlehem kuta si kitikna, si la terpikirken, si la terduga enda. Banci saja akapndu arah persoalanta enda, la terduga kita banci enda lit si mulahisa. Si la terduga kita kari enda, lit tambarna enda. Oh, enda kepeken tambarna ateta. Oh, enda kepeken tawarna ateta. La terduga, kitik kel e ya. Tapi kita berpikir secara jauh sekali. Padahal jawabannya hanya kecil saja. Jadi perpulungen Tuhan, ternyata setiap persoalanta enda akan menuju kepada Betlehem kita dalam tanda petik enda. Betlehem emkap kelepasan dari persoalan enda. Bangsa Israel enda dalam ia akapndu melawan Tuhan, nundalken Dibata enda, tetapi akapndu enda diperdamaikan Tuhan di Betlehem enda, arah karidah Yesus Kristus. Kita pe bage nge enda. E maka perpulungen Tuhan, kita akan menuju kepada Betlehem kita dalam kelepasan. Jadi kami mengakap bahwa Betlehem itu adalah simbol kelepasan. Janah kita kari akan berjalan kepada Betlehem kita masing-masing. Si la terpikirken kita, kitik kepeken enda ateta. Tapi ini akan mengglobal, melepaskan dari segala pergumulan kita enda. E maka si peduaken emkap fase pergumulan. Lit pe akapndu persoalan enda, enda sebagai penguatan man banta enda. Sebagai cara Tuhan untuk kita banci akapndu ertoto man baNa, nembah man baNa. Gelah banci akapndu pusuhta enda ibongkarken Tuhan. Arah karun ate, arah kebiaren, arah elem-elem ras debanna enda. Gelah banci akapndu enda diisi dengan kedamaian e. E maka Dibata mereken man banta pergumulan. Bali bagi Maria menuju ku bas Betlehem, ia bergumul. Natangsa. bai Yesus i bas bertinna. Bagem perpulungen Tuhan enda, adi lit akapndu pergumulen kita, anggaplah enda kita natangsa bai Yesus enda. Ngasup nge akapndu kira-kira kita berpikir bahwa pergumulen si lit bas kita enda, ibaratna kita bali bagi Maria enda, akan berjalan kepada Betlehem. Kita pikul salib Yesus enda dalam pergumulenta. Kita baba akapndu bai Jesus enda, sianggap enda. Salah satu bentuk pergumulan enda adalah bai Jesus yang akan kita bawa kepada seh ku Betlehem. Gelah alu bage perpulungen Tuhan, maka banci akapndu kita memiliki damai. Maria mabasa akapndu enda. Ia telah menerima kerna rencana Tuhan i bas kegeluhenna. Pergumulenna dalam waktu singkat menuju Betlehem enda, dia menerima rencana Tuhan. Bagem kita enda perpulungen Tuhan, lah banci kita dame bas kegeluhenta enda, kita harus menerima rencana Tuhan bas kegeluhenta enda. E maka banci akapndu jabu enda, jabu yang maba damai. Adi la kin dibongkarken lebe pusuhta enda, diubahken perabot-perabotna enda menjadi perabot-perabot surgawi, perabot damai sejahtera, lo banci jabu enda maba damai. Adi nga bas ukurta enda akapndu, morah ateta usur kerna simpat suki ntah pe harta doni, enda lo banci kita jumpa dame. E maka fase berikutna kenca si e, em kap fase keriahen. Kenca mampu akapndu kita menerima rencana Tuhan bas geluhenta, i je maka kita banci akapndu masuk yang namanya fase keriahen, fase nggeluh alu senang, erkite-kiteken Dibata jadi pemimpinna. Enda me perpulungen Tuhan, gelah banci akapndu jabu enda maba dame. Harus lit ibabana lebe Tuhan i bas pusuhna enda. Genduari enda, kita akan memasuki masa Advent. Minggu tanggal 29 kari kita masuki masa Advent pertama. Enda fase-fase kita mempersiapkan dirinta guna ngalo-ngalo kerehen Jesus Kristus enda. Enda momen yang penting dalam situasi pandemi COVID-19 enda. Biasana akapndu adi genduari enda bicara normal me ndai situasita, kita enda enggo melala latihan-latihan koor. Enggo melala erban drama, tari-tarian, anak sekolah minggu ras debanna. Tapi genduari enda fase kita la banci ngelakoken si bage rupana. Banci siban enda fase untuk perenungen man banta, mempersiapkan diri secara innerna. Gelgel akapndu kita mempersiapkan secara fisik, seremoni, genduari enda kita banci mempersiapkan secara perenungen. Sebab mungkin saja tertentu nari nge Natal, perayaan-perayaan Natal. Jadi Natalta genduari enda kita pake, kita persiapkan diri kita secara fisik enda, merenungkan kerna pemere Tuhan ras geluhenta, menerima kerna rancangan Tuhan dalam geluhenta. Tengteng la tengteng siakap enda, kerina enda rancangan Tuhan yang begitu sungguh luar biasa. Pada akhirnya kita akan sampai kepada Betlehem. Bali bagi Maria, i bas tertatih-tatih ia akapndu ras Jusup berangkat menuju Betlehem. Bagem kita enda, aminna pe tertatih-tatih akapndu kita guna mempersiapkan diri ngalo-ngalo kerehen Jesus Kristus enda, tapi akan pasti kita akan dilindungi, ijaga, ikepkep Tuhan. Janah bengket ka me kita ku bas masa Natal, enda ka pe jabu-jabu enda, jabu-jabu si lit i bas belang-belang gereja GBKP enda, banci min ia perayakenna genduari enda emkap kerna Kata Dibata. Banci min perayaken emkap damai sejahtera Tuhan. Segelah alu bagenda, maka jabu-jabu enda jabu-jabu yang ipasu-pasu Tuhan. La banci lang akapndu Tuhan lit bas ia, sabap Tuhan adalah damai sejahtera. E maka adi lit Tuhan bas ia bas pusuna, e maka banci akapndu ia jadi jabu si maba damai sejahtera. Selamat mempersiapkan diri pada masa Advent enda. Selamat ngalo-ngalo kerna kerehen ketubuhen Yesus Kristus enda. Jadiken jabu si enggo ipanteki Jesus enda, tetap ia jadi takal, jadi sukut i tengah-tengah jabundu, si manca malem atendu katawari pe. Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur man baNdu Tuhan. Kerna kataNdu banci jadi perenungen kami enda. Pasu-pasulah kataNdu enda Tuhan, gelah banci jadi gelemen kami. Ternyata, gelah kami banci dat dame, e Tuhan, la banci lang kami harus berhubungan dengan Tuhan. Pusuh ukur kami la banci lang harus diisi oleh Kesah Si Badia. Si erbanca maka lit dame enda bas kami, Tuhan. Bujur i bas kataNdu enda, Bapa. Bereken kengasupen man kami, guna ndalankenca. I bas keleng ate Kristus Jesus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari siaguken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa, ninta dage radu ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Masmur 50 ayat 14. Tupung kita ngendesken persembahen ras kita rende. Mari kita ertoto i bas pertoton persembahan ras pertoton syafaat. Dibata Bapa si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan Yesus, kerna keleng ate Tuhan tetap lit i bas kami, iberekenNdu man kami rejeki Bapa, si banci inikmati kami ras isi jabu kami. Bujur i bas si enda kerina Tuhan. Kam menjamin kegeluhen kami Bapa. Kam mereken man kami kai si perluken kami, kai si butuhken kami, Tuhan. IperdiatekenNdu kami tiap detik, Bapa, bujur Tuhan. Janah sada bagin enda, Bapa, iendesken kami jadi persembahan kami kempak Tuhan saja. Tek kami, Tuhan, wari-wari si reh Dibata si ngelitken tetap man kami, Tuhan. Ertambah-tambahna pasu-pasu Tuhan, ertambah-tambahna pemere Tuhan tengah-tengah kegeluhen kami, ertambah-tambahna kesehatan kami, ertambah-tambahna kiniteken kami man baNdu, Bapa, ertambah-tambahna pengakun kami man baNdu, sebab Kam kap si mada kerinana, Bapa, si mereken kerina si lit i bas kami enda. Ajarlah kami, Tuhan, gelah banci ngataken bujur man baNdu i bas katawari paksa pe. Ajarlah kami gelah meteruk rukur, Tuhan, la menyombongken kerna si lit i bas kami, Bapa. Tetapi kami banci, Bapa, berbagi ras teman-teman kami. Tapi kami banci, Tuhan Yesus, menyadari si lit bas kami enda penampat Tuhan, kesempatan ibereken Tuhan man kami, Bapa. Janah kami banci menikmatisa radu ras keluarga kami, janah kami banci ngataken bujur man Tuhan, ertambahna kiniteken kami man baNdu saja. Janah persembahen enda, Tuhan, iendesken ku bas rumah pertotonNdu, guna banci mendukung program gerejaNdu. Kami pe ertoto, Bapa, kerna jabu-jabu si enggo ipentekiNdu, Tuhan, i bas perjabun, Tuhan, kami mindo man baNdu, Bapa. Megati usur, Bapa, lit si la payo, si la tengteng i tengah-tengah jabu, tapi kami banci ngalemi, kami banci ngaloken kerna kelebihen kekurangen teman kami, Bapa. Bapa, kami mindo man baNdu, Tuhan, segelah kerina jabu-jabu i bas belang-belang GBKP enda ipasu-pasuNdu, idemindu ia alu pengarapen, iberekenNdu man bana hikmat surgawi, iberekenNdu man kekelengen kami enda kerina dame sejahtera Tuhan, irakutindu ia alu keleng ate, Bapa. Banci saling ngergaken sada ras debanna, Bapa. Banci saling peduli sada ras debanna, Tuhan. Bapa si mada kegeluhen kami, kami mindo man baNdu, pasu-pasu pencarin kekelengen kami enda kerina. Pasu-pasu kesehatenna kerina, pasu-pasu anak-anak si paksana bertarung, Tuhan, i bas persekolahenna, Bapa. Kam si mereken man bana hikmat kepentaren, pemeteh, Bapa. Tutus ate, segelah alu bage Tuhan Yesus, ia banci jadi pemenang-pemenang i bas masa depan, pemimpin-pemimpin yang tangguh i bas masa depan, erkite-kiteken Tuhan kap si mengangkatken anak-anak kami kerina. Bapa si mada kegeluhen kami, Kamlah jadi sukut, jadi kepala i tengah-tengah jabu kami kerina. Gelah alu bage Tuhan, dame lit i bas kami, Bapa. La aru ate kami wari pepagi, sebab inget kami Tuhan kap si ngaturken kerina keperlun kami. La aru ate kami kerna sakit penakit si libat kami, sebab Kam kap tabib di atas segala tabib. La aru ate kami kerna pergumulan-pergumulan si libat kami, sebab Tuhan kap si erdalan si ngelembasa kerina Tuhan, kerna pergumulan si lit bas kami enda, si membuka dalan man kami, Bapa. Bapa, kami pe ertoto kerna kami bakal bengket ku bas masa Advent, persiapan kami guna ngalo-ngalo ketubuhen Yesus Kristus. Sungguh sangat berbeda, Tuhan, i bas tahun enda, Bapa, tahun 2020 enda. I ja, Bapa, pandemi COVID-19 enda erbanca makana gerak kami terbatas. Si erbanca makana kami la banci, Tuhan Yesus, merayaken Natal bagi si enggo-enggona, Bapa. Anak-anak harusna banci ia gundari erlatih. Bage pe kami kerina sektor-sektor enggo kami banci erlatih kur ras debanna. Tetapi genduari enda, Tuhan, erkite-kiteken situasi enda makana la banci ilakoken enda kerina, Tuhan. Bahanlah, Bapa, i bas kami memasuki masa Advent enda, sungguh-sungguh kami mempersiapkan Natal enda secara batin kami. Segelah alu bage, Bapa, kami banci melakukan perenungan yang mendalam, dalam keheningan, dalam ketidakadaan kegiatan Natal. kami banci memaknai hal yang begitu sungguh luar biasa. Sebagaimana kehadiran Yesus Kristus dalam kesunyian, dalam keheningan yang mendalam, bage me kami genduari Tuhan melakukan perenungen enda dalam situasi pandemi COVID-19 enda, Bapa. Pasu-pasu Tuhan, Natal enda aminna pe banci kari lakukan dengan secara sederhana, dengan mengikuti protokol kesehatan, tapi banci sungguh-sungguh bermakna, Bapa. Kami pe ertoto, Tuhan, untuk jabu-jabu kerina, Bapa. Endesken kami kerina man Tuhan, Kam si jadi Raja i tengah-tengah jabu kami kerina, Bapa. Bujur Tuhan Yesus. Enda me toto kami si sehken kami man bandu. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Perpadanen man Dibata, maka jabunta tetap maba dame. Tuhan Jesus e kap Raja Dame, dingen i bas gelarNa kap maka jabu e lit guna maba dame ku sekelewetna. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami lako maba dame man kerina jelma dingen man sekelewet kami. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji dage Ia alu ras kita rende. Yesus, Kam medem i bas nggalai, Raja mulia si bujur e. Kam si mekuah sote kalak e, bengket pusuh ku ringan i je, bengket pusuh ku ringan i je. Yesus, inganNdu pelangkaken pe, Raja mulia si bujur e, si ngena ate sieteh aku pe, bengket pusuh ku ringan i je, bengket pusuh ku ringan i je. Mari siujungi kebaktinta enda, alu ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah jabundu nggeluh i bas dame, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande ras anak i bas keluargandu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate, guna mpeteguhi kam alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sangana ersurak malekat nterem, lit je anak kitik ntabeh medem. Bapana nandena Maria kepe, ras kalak permakan si nembah i je. Mari, mari, ras min ku je, ras ka